taifa neimi hna caah taifa damnak a ṭha tukmi thil phunli ka van chim lai. Pakhatnak cu te mah bantuk ah hin te i thlai hi si. Mah bantuk ah i thlai hi te a ṭha tuk hringhran. Mah bantuk ah i thlai hi tin te nan i thlai la. Mah ti hin te nan i thlai lai nan i thlai tikah khin te voikhat nan i thlai ah khin te minute pakhat a si lo le te minute pakhat le cheu nan i thlai ka a si ahcun te sikan a cheu mu sikan 30 hei ti bantuk in khin te nan i thla lai mah bantuk i thla hi zei ruangah dah ṭhat tuk tiah cun te kan pum thahri kha ai sam lung si lo te kan tai thahri kan keng ruh thahri te hna kha ai sam i te a ṭha tuk hringhran e. Mah ruangah cun taihla nei mi nan si ahcun mah bantuk i thlainak hi te nan i thlai tawn hna la maw? Zarkhat ah voi nga asilole te nin hi ah voi khat hei ti bantuk khin te nan i thlai tawn la. Mah bantuk i thlai hi te taihla lawng si lo te kan pum a ceimi mu kan pum a ceimi te hna zong khi a ṭhatter i te ngakchia ṭhang lio mi hna cu te mah bantuk ah i thlai hi te ṭhenfawinak zong a si. Mah rung ah cun mah bantuk i thlai hi a herh tuk i nan i thlai tawn la. Cun a pahnihnak cu te nan pum a rit tukmi, nan pung a tam tukmi, nan pum a thau tukmi te hna kha nan i thlak la, nan pung kha a tam tukmi kha nan i thlak la. Zei rung dah tiah cun te taifa kan daihnak hi kan thau tuk hei tiah cun te kan pung a rit tuk hei tiah cun te kan pum nih kan ruh nih khin te kan pum a cawimi kha rit tuk tikah khan te mah ruangah khan te ta kan tai zong a fa lengmang nak a si. Mah ruangah cun nan pung a tam tukmi nan thau tukmi te hna kha nan i thlak lai i ti nan i zanter do la man he kan pum te hna rit tuk ahcun kan re a thei i um zong a nuam lo i kan zang deuh ahcun te um he a nuam deuh ngaingai. Pathumnak ah a ṭha tuk hringhranmi cu teh mi tampi nih a ṭha tuk an ti i teh taifa hi a kum kum in kum nga kum hra hei ti bantuk taifa neimi hna nih hi an damnak a ṭha tuk an ti hringhranmi cu teh tu ah mah bantuk in ka tuahmi hi si. Mah bantuk hin hi teh mah bantuk hi hi teh thahri sam ei lo nain mu taifa a neimi hna caah teh a ṭha tuk i teh damnak mi nih an thei lomi a si te mah bantuk um hi te hitin ti hika hi thahri ai sam lawng si lo te kan ta kha zong hi te a damter tuk an ti te keimah zong ka tuah tu ne te a ṭha tuk mah bantuk hi mah rung ahcun maw mah bantuk hi nan tuah tawn la tai kha nan nei ahcun mah bantuk hi zarkhat ah voi hnih maw nikhat ah voi khat maw hiti bantuk in nan tuah tawn lai te voi khat nan tuah ah khin te khi minute pakhat hrawng asilole minute pahnih hrawng hei ti bantuk in khin te nan tuah tawn lai te khatalei nan tuah khawh in khatalei nan tuah ṭhan lai. Cun a palinak cu zumtu hna kan caah a herh tukmi si mah cucu te taihra neimi nan si ahcun te Jesuh Khrih min in thla nan cam tawn lai i damnak nan i pek tawn lai zei ruangah ti ahcun kan nih Khrihfa zumtu hna cu te Jesuh Khrih min in Pathian thawngin zeipaoh si kho tiah a zummi kan si. Kan zawtnak kan dam lonak hna zong in hin te Khrih Jesuh thawng a dam khomi kan si tiah a zummi kan si ta ahcun te taifa nan neimi kha te Jesuh min damnak nan i pek lengmang lai i te nan dam dingah thla nan cam lengmang lai. Mah te hna kha an si. Thi ka chim i nan fian kal ah dah Bawipa nih taifa nak chungin damnak kan pe cio ko seh. Kai lawm. Peace. Bye.